Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Sekretáriu Jerál ASEAN, hodi ko'alia kona-ba preparasaun Timor-Leste adere ba ASEAN. Bainhira remata hasoru malu Sekretáriu Jerál ASEAN, Kao Kim Horn, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pite, Tersa ne'e dehan, haksolok tebes hasoru malu ho Prezidente Repúblika Timor-Leste, hodi halo diskusaun kona-ba preparasaun Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun rejionál ASEAN. Sekretáriu Jerál ASEAN ne'e dehan durante enkontru iha diskusaun ne'ebé forte tebes, katak Timor-Leste partisipa iha ASEAN tanba oras ne'e esforsu maka'as hela. Nia mós rona iha reuniaun sira katak oras ne'e Timor-Leste hala'o hela preparasaun másimu liga ho roadmap hodi deside atu sai membru kompletu iha tinan 2025. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha aprezentasaun hato'o agradese ba Sekretáriu Jerál ASEAN Kao Kim Horn no delegasaun ne'ebé mai vizita Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.